Laso kachingrum abangke, ba lason akachingrum ke khei kachipavir aphan. Lake alangli konat kamatha damlo ma. Nelitum pini Lokhimon kachingrum, nelitum lason anan thekser isi atum ta lason alam pudunde. Pini Christian atum aphong aphong dak Jesus Call ta nangbilo, pini Don Bosco along ta bhari bhari arleng thian kachopha ta dolo, seta lason madu ta pudunde. Pini nelitum aron barim pini ove thomkep, ove pharo aphrang pen kachingrum thekthe pusi pini nangkachingrum alokor pi pusi laso alam abang, alangli inut thekser isi abang puke. Laso alam abang ke-post lo ma, konat kamatha dam pen ma. Neli la, nelitum abangke ningduklo, lapen laso aning keduk abang alangliphan, nelitum laso aron barim kachingrum amei along, lason kebi kachingrum along, kachingri kachetu along nangkelangdun-e abangke nelitum abangke alangliphan abangke koson akethek lo ma, arju ingthung tung ronglo, ningduklo lapen. Pen nelitum aphan abangke alangli ajat pen sitame lason rat angno angkur aphulong amek kave alam kaningje pusi nelitum along abangke diya nangchohangvek nangji pu abangke nelitum ke pini rat athengno ta ba pherangke athengno pen ta nelitum ke ningjepon. Lason athaksi pini Langhin along sitame pini Kursing Timung, Langhin lone kodak ane sita social media alongsi alanglitum Sixth Schedule pu a-YouTube channel do, Facebook page hadak si post lo. Je laso aron barim amei kebi ke lake ardi kave alam pusi alangli pu. Lasi neli alangliphan arju ingtung. Je nelitum laso abangke pini phisuri phusuri pen ta lason kachingrum achatai ave pen pini nangkachingrum ke nelitum ke lake political aphan lok lo ma laso abang. Aphrang pensi nangchingrum nangji pulo ta keder lo. Pini nangchingrum lo. Lasi Kursing Timung abangke amethang ta ahem angtar ri angtar do. Inut karkli kaphi jo amonit sita pini alangli party alom kachepathe ajoine si aron barim aphan abangke pini laso amei kepadodet ajoine si along along amei along ta alangli amethang a-political ali kachepadoji aphansi alangli ta nonke aron barim aphansi nangtram dun, nangsorsa dun thu do. Nelitum puji abangke, je nelitum amei along ke chief guest Doctor Himanta Biswa Sarma hale phano, mate Droupadi Murmu hale phano, mate Prime Minister Narendra Modi hale chophano sita Karbi Anglong kevang pote Karbi api ari le pachingthang un pulo tangte itum ta khei angthek ta kiri kesang dun ma pusi neli kematha alam abangke. De Karbi apoho le pidunde de kopilo bang ache ha bang adet apoho tong pidun thupo ma. Bang achepong, bang apindeng sumpot tong dak pachingchoi dun nangji ma. Methang apindeng sumpot itum kepidun ke lake akhei nu kali pusi nelitum kematha dam. Pen Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir sitame, ba Team Karbi Anglong pen sitame lapu-an nangkabor-i dun. Dak akaprek kaprek kaprek adhorom ta do. Nangcherap nangchetu dun, nelitum si chinilo ko-ansi nangcherap ko-ansi nangchetu dun mati. Anuttin ta nap pu nangpudun abang ave. Mepiklo, me-olo pusi nangpudun. Tangte alanglitum abang non pini penap paklang abangke, je lake Doctor Tuliram Ronghang, Himanta a-policy pensi pini lason Karbi akhei kapavirji aphan aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Kursing Timung aphan ta ningdukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklang ro. Je lahai apindeng sumpot kepidun tangho. Ba lahai abong kin arnam kipu ke, mane lake khei kachepavir angthek lo tangho. Pote nelitum arju ingtung, te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kin arnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbi pi pi dai. Nelitum kuru kulak, longri, habe, recho, pipo, sarlar, moya, bikhoi pi apotlo nangpangrum thekthedet. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak, nelitum adap pen an chuche yok ta. Lang dak kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir ansi laso amei along nangchetongdun ma. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abang ke pudaklo. Ya, pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, Mophong asar, Hima asar, Longri asar, Recho Pinpo asar, habe athengno jongsi alanglitum diya nangchohanghe pote nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abang ke Karbi akhei atok ano nihang nijang nirep nitur kedo akhei aphan ta nelitum ke pachini nangkok. Ya nelitum pini arni an ta lason aning kaheno ave. Karbi tangte Karbi. Ning isi nim isi donang. Khei ta rengdok reng isi. Khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita si karkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konat kamatha pen abangsi pini alanglitum aron barim kebi la kachingrum ajoine pen abang ke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abang ke alangli rat akam keklem thekthe abang lo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum tok. O mesenlo, an arni pen kachingrum lason avelang apot, an arni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke, to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura, alanglitum kemesen kemesen abidi suri si nangpidunji ma pu nelitum ke kamatha thu abang lo. Ta non pini lason thek thu longlok abang ke, khei angbong kethek ser abang kali si kelunai abang pu nangkok pulo. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo meme, bang nangpangnek soi meme so sera achetai along ke abang ke lake. Bang, echethan ta abang ke, jo latum angbong lapuson adolang pu abang therak rap meme alam. Lasi neli along ta dolang jo, lapu ke recho, rong arak, rong artu pen si kevanglo, alangli ta paningje na, no alangliphan si apor.